actors and actresses ochokera magulu osiyana amene ali members a National Theatre Association NTAM makamaka ndithu chigawo chakumwera. Ndiye kungotchulapo mayina amene ali mu sewero limeneli. Mmenemu tili ndi Anagama, Flora Suya, ndi mmodzi amene wakhala akuchita zisudzo kwa nthawi yayitali, anapangapo ndithu ndi Alabama Theatre Wakumbata, komanso ndithu kupanga mafilimu osiyanasiyana. Mwina ena mmakumbukira ndi wina alipo amakumbukira Flora Suya, timati ndani kodi? Chabwino abidane fali pati? Ndiyeso mmenemu ndithu tili ndi amenenso wakhala kwambiri mu zisudzo. Kuyambirira panali pa 20 August kupanga perform pa French Cultural Center mu mzinda wa Blantyre mu chaka cha 1991. Tamuombereneso mmanja nanyoni Elifa Chiwaya. So 1991 sile ready. Ndiyeso tili ndi winanso amene wakhala ndithu akuchita zisudzo kwa nthawi yayitali mugulu lija la kwathu, komanso amapanga ndithu pa wireless. Tiliso ndi mayi nyoni amene ndi Linda Jata, namombereneso mmanja ameneyo. Ndiye pompo tili ndi mzimayi wamphamvu amene mmenemu akumenyaso Soflet Ailes Aiwa, namombereneso mmanja ameneyo. Ndiye mmenemuso tili ndi Padera mmanja mwa Ferguson Magona. Ndi mizozono ndithu imene ili mmenemu. Mmenemuso muli mkulu wa mfuko kwa basi amene amachulidwa kuti Kiling'ande Makipeni Goji wa mfuko namombereneso mmanja ndi mmene momwe basi. Apo muso ndithu tili ndi Steve Chisale amene ndi mtumiki wa Mulungu, Prophet Munyeli watamuombereneso mmanja. Ndipo tili ndi Flora Definite amene akutenga solo ya Regina. Ndiye mmene muli chapa komanso momu muli mmodzi amenenso wakhala akuchekera pa stage pa TV, anagwirapo ntchito ku Accra, anakayambisanso masewero ena ku Uganda, anapitanso chaku Zimbabwe. Ku Uganda kuchoka kunoko ndikukayambisa ma episodes kapena kuti ma TV series kumene koko ataona kuti nkuluyu ndi nzozodo, ndipo wakhala akuchita zisudzo kwa nthawi yayitali. Pano ndi ambuyeso anamukweza kwambiri. Tiyeninso tikuombere mmanja mmanganya amene ali mu sewero limeneli, amayi ndi abambo. Pa tsiku la lero ndiloleni ndikupatsireni sewero limene likubwera pa stage. Taombani mmanja kuti nsalu ibwere apa. What
Kama kwambele maviewers kuna kuli azituzo amene ambiri apanga pamene pa a National Theatre ndi amene akonza zimenezi ama ati amenewo kufuna kupeza chithandizo cha zawo. Mmodzi mwa iwo amene amati Musa Beno akudwala, akhala akudwala kanthawi kakatali ndithu, nde panopo akhala kumupanga operation nthawi yayitali, amupangapo operation mpaka ka 20. Pamene tikunena panopo Vice President apereka chithandizo kuchipatala kuja kufunika 8 million, koma Vice President amene msewewe akunokolera kuchedwa amanganya apereka ndalama yonse yoti Beno Musa apite kuchipatala. Ndi zimene zili kuno akupanga fundraising ya Beno. Zikomo kwambiri ma viewers, musaonere nawo chifukwa choti simunalipire, simuonera nawo chifukwa choti simunalipire. Amene akuona kuti nkofunikira kuthandiza munthu, kuthandiza Beno, munthu akuimba pa phone iyi ono kutumiza yati omane 091 ma 8 41 370. Tieni tikondane Amalawi, tieni tioneserane chikondi pakati pathu kumuthandiza Beno kuti apeze chithandizo chofunikira. Chithandizo chofunikira, tisamamukonde munthu akamwalira. Tieni tioneserane chikondi munthu ali moyo. Tamverani akuti Beno Musa wapanga operation, panopo apita operation ya namba 20. Zomvesa chisoni. Tieni tithandizane, tieni tikondane Malawi kumuonesera Beno chikondi. Zikomo kwambiri, simunalipire nawo tatumizani kena kake kangachepe ngati mufuna kuti muonere kuti amanganya kuti chani msewero limeneli.
kukoza kuoneka ngati waviki kama unikena ngati tia sopano izi tundi zapachibale zapachiweniweni nanga akufana na hizo indiani mundu watekatilimena ukabada ukagula ima kulowa mmero wachabe ndiamukakomoka mufuna efeti kukupizeni ndikakomoka ndakukomoka zijakula kodi ikuku imeneyi yachizungula chikula iyazidi kufusa inu ikufusa awo yachizungula chizungu chake inamba yangula ingilishi hiyo yasimulia nitu ineo ngakale ndikusegerera panopo ineo mtima wanga ndinosausika kuopya pepa ngale zina zinthu zikamachitika umakhala ndimafuze koma ambuye mwandiona chani ambuye mukanapo igamba mungani simatita matawe ndiyo fotokozanikani patete zoti ambuye ndikutani mundu kupita kulilongo ukasere kusanje wafika mukuturusa zochita mwatitane explain go ahead abani azimana wata ndani banja okalipidesi banja lamboswe manganya kundeka zonama iwe zimenezi nagama maru iwe ndigalwe iwe ndigalwe no iwe ndigalwe manganya ndichani chimene sama kupangira makomopa ndichani chimene wasuma mpangira manganya kuti manganya akakhale ndi mkazi wina very stupid walimeze wali manganya pakomba nosomada zakudya zine ndizi sumabala anasababisha kusukuru mkazi watumira kuti puno wachini wakasi nimmateza mabanja nimamveramve kutenge very stupid kwambiri mauya wapunoku tikati kumusikutekaangomuza ndimverechani ifanimati tukumwindira poni manganya kuno ndikufuna zakuti nawe umwe watumira mukanota azikanyenda kwina asapaka chulezi kwina akula zani wenokalani kalimu ufuna kutesa baita la bwino mamuna wa bwino ukapeza pina mamuna wino kati manga akula zani mukanasi ya muntu tisiye chai bisiye chani aje alikuwa nikazi ineyo kulimbe kodituzikanakuyenera anzako zakoma amaberesako minyama amaberesako maboza kaya kupangira ndani okay akanaona mzimayi chimene chinapangisa chinthu kuti anene kuti koma mzimayi uyu inali salma ine nyumba muno
ngati amangani amaziwa kugula zinthu koze china chilichonse insalu akalira kufiutu lepenyosaka mabwera akusiwala mndili ndi nsalu bali nsalu ina imene atile china samayonera kukono nthawi zonse makoti koma ine nsalu iyi kodi naika kuti nsalu iyi koma amunanga amene ankandipatsa nsalu anangozakunena kuti nsalu iyi kuli nayo ndiyoweka malayi muse muno nsalu iyi nayigula ku Somalia iba ineyo chikhalire inayo nsaluyo sinaone ninayo olo munthu simunamone nayo ndezimene zimene nabakisakile chino utaka ndikanisa unena kuti andizokisala naye amunali anamugulira kuti koma nsalu imeneja ndi chimodzimodzi imene avala amayi awa chabwino ndi akuse kuti awa anagula kuti otiba anandikukuza ndivamene amanena kuti nsalu iyi kusungayipeza pena palikose malayi muno chifukwa nsalu iyi amunanga anandigula ku Somalia iyeyo Somalia echina ndikuafusa kodi inuyo amuna nundi ndani ndivamene amatumanganya zona atokapo echina aliyayi amene sizokula sisingaimene imazwira amanganya ndi akazawomene amakhaliyamanganya sanga tikuye ndibaipeesonene mauzira ndivamanga ndikazibeka kumo Banganda mene wamanganya kunenda alisinaje sofileti. Kana kuchali chiko, kubila ni kunyumba kwa sofileti ko, ukapeza ni kuti kunyumba kwa manganya. Anapeza weyo, ananganya usana na pesi. Je, nimejina kubiya kuti nyumba injaba mapikisha. Mapikisha? Anajua mapikisha yako, kuona kuti manganya kidemwewe. Basa vute. Go. Nabida ni nani? Basa vute. Ayo mato wakumanuza kuda jukimu. Iyo sera mwana ndani ya China. Anafuta sofileti wayagula nani na kuti alimu kuno amunanga. Anafuta kuzoda kwa kusiajana. Chabi. Vamena ni konokozera kuti alikuti? Alikumene. Ndiye ukida nani kusita kuna mwini kilendeka kama nani kaweleza mafuku. Upita nini? Kuna mwini kikao kile yose. Kodi mwamu inesiuti ziwa Jima usuwani bande usiuti ziwa Mili ya kuti nani siwa tika sana saikili Kapcha Kuchita Apana kutitenga akutiyelo alindunguli yati pita kumele kucha Chikabeze kuti zimele akutitengera nizakoti Mundiuze uyo ni mutani Palime jimenonga mpango tango tebe nukadu kumapala kumapita kwanu Iyo mpango mutani Waditu iliyo angoso kutimu ile ni ngoso Ine kusinikase kulo kwanga kumapanga zimene zozo Ndima ine sinikase uliyaku mazuzida Mkazi uipa kono baba tutimati hamai Ine sinikase mkazi The first wife Beautiful girl that you Akuma kutika Tipite Oma Mkazi siti kabeza kutimanganya Alinichi kwenzi kumele kwa Kitali Iwo Koma kazi tikapesa Koma kazi tikakapesa koma manga nyasari ndichi mwezi kumene koko Atiki si mkundifu Ndikukunga Si mkundifu Pali mekarea Mkati yo tikakapesa Kumeza tikati yo siti mwezi kia manga Ineapa titeka kupita kumene Katani Pali mekarea tikakapesa Imo watu katani katulinika Shosa kwa kwa tina yele kata Wafika kale? Kale Abali Mungu akututanine. Mungu akututani. Ndio mkale kusokolo pa. Mkale kusokolo pa. Kibesu na jibu bakari. Kwani mpunguziwa? Njufu na kwamba kai prima. Osa wewe. Nipo na prima. Foundation. Penda kwa powder. Yeye ndio yake. Ikitikala inawaji. Osa mafutika. Mtu usikafutika kuta. Kwani nifuse nifuse. Sisi na nini? Ndio kwenda tonchi. Mnapeka moyo mwabu yangu. Sima kubiale. Alipo inaja madisi na sera na wake sisi ndio kwenda tonchi. Sisi ndio soso hai. Sanga bagi. Sasa
Sanga maji. Amakachani. Sina kuvuna lukwindi kumalawi ni international bay. Iya, isizo ndisiwa kwa wapi? Iya. Kumawai kunoko nukule kule akazi ukongo. Hizo sateka. Iwapo chai? Kabisa. Kusakaini manja. Kusakaini manja kuti mundu mokukala. Mungu kasina zake. Ngei leo. Kama kukusiwa. Ile sisi kusiwa uliko di kama kala gani. Ile ni madawa ya mwanga. Jitabanga kuma nisina na uyo safuna. Kuma na uyo safuna. Patila wanda mine huwa ipasa sina mpeli. Mutamuona iweyo. My heart told me there she is. So kama tufunse kunso iweyo ngavile sunafeli kibwesi chimozi Koma sikina jasiri. okay Ndiandika ngokumana ndiyo chamwe ndakuja kwabusi. Uko kuona ni kwamba ndikona hivi. Dada. njamile hii Nyimbo ya chipanda mwanayo. ndini ile chakukuona ndakuona but oho ndamuona nje ndi mtu mangamo tisange unudona lero tisange unudona lero tisange unudona anachela maso kwa mfufe chumbani unabadwa mabongo ukabadwa mabongo muziki sasa mzongo usafu kwa Yesu ndatumfa tia usabani Yesu mimi takupatia jibeyo shingama ni jibesi upata jibesi utapatia Yesu kukuelekeza maneno sahihi uga wabanji love uga wabanji how do you divide love love is one thing difficult to share many people don't just know that love is most difficult to share love difficult to share udibundi ile usijapata kwezi kila nisi sunga wewe ufa upenda nini sunga wewe ana akoso kwa ndio basi baba lita ndio ndio Sabano ni mahaji wa masabara usafi mwana haji huyo haji no wait ukatani kazi nje ukatakazi wakatawa wako zilikizo kulima malamulo mkazi wa mbele usafi ngasufu na nyamuka ukapesa wina ileo ngatuwa hivi fanya zifua zako kwa suri kama pesa yako kwa watu wena nzina kwa maana ila kwa manga ile tangu au sasa kama manga ama nitaka gani ya wao gani upande gani ya wao unipande gani ndio hizi kama la bwana ni ngoja hiyo wewe sasa kuna wewe ai kiwe basi
Nisipaka kitu paka utosa samaki. Kama noti. Ndio wanachozoea zaidi kwa kosa. Nikasema mafuta masaji. Meza imani utasiponje hilo. Siponje. Kwa masaji kwa wao. Masaji ni masaji. Hapa galibia vipi? Hii ni kama zote. Ikawa baka ni habari wafika. Mayako amera mbeleka. Ifuna yatogoze. Chifugwa kubereka iweyo ile kumajoya. Genda nigeze. Zonsa ziu ukase kule ukaba sema yako. Ili sika kusiye. Sika badilika kazubina. Sika kusiye, sika badilika kazubina. Nobody never. Iya, tadi laga tadi ni. Iya, iyo sanikuya. Ifanye kuungura kuleni. Awakaka daga sana. Awakaka daga sana. Somana hiyo, kuna ukutani kwa? Iya, ukutao. Ukutani kwa? Ukutani. Somana. Nikufusa wanda. Nimekupanga jana. Lagi di bulan kuleni. Coba. Coba. Mudikile ngai. Mudikile ngai. Ana ninakuti. Ukavomeza machimu wako. Iwe manganya. Manganya. Iwe manganya. Unataka katifa opusa. Ine wanga huyu. Iwe tabia manga. Taima. Waiba bani. Waiba bani huyu. Sana ipe angosiana jawa. Suka ipa angosiana. Huyu ni wani. Nisanga fure ngozi. Mani mazeza. Huyu ni wani. Mukambiane. Pazundumanga. Kuti ingendida kwa. Muti tandisa wetu. Iwe meneo anakusa na angule. Yes. Nofuna ni kwa kusa makanya. Musiti mangana. Apologoze. Yes. Pasata 15 zimene. Makara mdanja. Liyana. Yes. Muka sisa ni jina basi. Sisa ni jina basi ni wakutuwata. Iwe umanena kulimuka kwa ukose wakati kwa kile iwe. Wakusi na Vuto la iweyo. Vuto la iweyo. Kaolege kakiweyo pakula. Mama, dan. Kutisha. Kwani iweyo wakati nene kutaba. Usiba ukana ko. Usiba umahauna. Hule iweyo. Iweyo hule. Akampe. Dinu. Bakwa ni tima ufunga. Nisi kuruka gani? Dinu kasa kani kazo yaba. Oho. Leo hakuna niza. Ile ndio kitazama ni wewe. Pabene. Ile na kupenda tu usikalipia wao ndio kwa Yesu. Ashimene. Hane tanguza hane. Sasa kifikira ile hane. Dakaje. Hane sasa kifikira ile kumbe fika pale. Inasema sio
kula pano kawalipa kajani iyo ndakukulira mupfa ay. Kwa hiyo dawa kuna lisa moja. Please the cast kabla lisa wa stage. Cast lisa wa stage please. Kabla lisa wa stage. Kabla lisa wa stage. Yeah, nagamuka muri mabiga definitely. Something of what pay. This is the Supercast. Director the Imran Shaban. This is the cast that we have today.